Nació sin pedir permiso en un rancho sin señal, donde el sol pega temprano y la fe lo principal. No le tocó buena suerte ni padrinos pa' empujar, pero tuvo algo más fuerte, no rendirse jamás. Desde abajo fue creciendo con paciencia y con sudor, aprendiendo que en silencio se construye lo mejor. Mientras otros